Laib ntawd ces ho kom los saib nej pem no. No ces hnub no thiaj ho los saib nej sawv daws os na. Nej dab laug thiab niam dab laug nej ob tug thiab nej cov me tub me nyuam tej me nyab os tej ntxhais nej sawv daws na. Nej tseem ua ib rooj noj rooj haus li no. Ua ci qaib ci noj ua txhij ua txhua na. Yog kuv tuaj mas thiaj noj no thiab, yog kuv tsis tuaj mas nej twb tsis ua li no thiab. Ib qho zoo siab heev. Noj dab tsi tab sis ib lo lus saib foom tag nrho koj dab laug nej cov me tub me nyuam los tej nyab me ntxhais nej sawv daws na. 2023 no kom sawv daws noj qab nyob zoo. Nej tej me nyuam nyob rooj teb no los kom noj qab nyob zoo, ib thaj neeb los tsis tau ua, ho ib koob tshuaj tsis tau noj, ho sawv daws mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom nyiaj txiag kom los puv nas, qoob loo kom puv txhab, tus tsiaj tus txhu kom puv nkuaj, tub ki kom los puv vaj puv tsev. Dab ntsuab mus teb chaws sab tim ub los tsuas yog mus khwv noj khwv haus ne dab ntsuab ne. Mus rau hais niam dab laug lawv tim ub los tej me nyuam tim ub kom sawv daws noj qab nyob zoo, sawv daws mus khwv nyiaj khwv txiaj los ho mus khwv noj khwv haus los kom sawv daws mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, tsis pub kom muaj hmab daim tes hlo daim taw dab tsi. Es xyoo no ces sawv daws los sib ntsib 2013 no, koj mus ces zoo nyob zoo xyoo mas yuav rov los, ntev mas tej zaum rov txog 10 lub xyoo koj thiaj rov los ib zaug. Koj dab laug koj mus los kom hnub twg ho rov mus los mus kaj mus huv mus dawb mus zoo kom rov mus txog teb txog chaw. Hla los khub ob ntawm me ntxawm nkawd rooj tshoob na, tiag tiag mas hnub ib hais tias nkawd ho noj hnub twg no ces kuv ho tuaj koom thiab no, tab sis mas tsis tau noj thiab ces ho tuaj hnub no tsis tau mus tim thaum kuv yuav tuaj koom laib thiab na. Tus vauv tsis los tab sis koj me ntxhais hnub twg los ho noj hnub twg ho tias ho tuaj tau los tuaj koom dua, ho tias ho tuaj tsis tau no los cov me nyuam lawv npaj npaj thiab mas cov niag ntxhais vauv los, cov niag ntxhais ntawd los ob niag tub los yeej tias xav tuaj xyuas dab laug hnub twg ho noj rooj tshoob ntawd kuv tuaj tsis laib no los lawv ho tau ntawv no los mas ho los koom nkawd rooj tshoob. Txawm ho tsis tau ntaub tau ntawv dab tsi no los ho puas koom laib thiab. Ib lo lus txhawb foom li ntawd koj ua dab laug na, nej cov me nyuam, niam dab laug nej cov tub cov nyab sawv daws li ntawd na. Lo lus qhuav xwb na tsis muaj dab tsi li. Sawv daws noj qab nyob zoo na. Tuaj txog qhuav qhuav xwb no ib tug na, dab tsi twb ua tsis tau ib yam dab tsi coj los mus kom tsim nyog qhov koj tuaj saib kuv thiab. Siv noj siv haus siv tsiaj siv txhu li os na. Noj qab nyob zoo. Ces tham li ntawd na ib tug na, ces ua tsaug nej mog. Tuaj tsis muaj ib yam dab tsi rau koj ua tij los txhob xav li cas, txhob tu siab. Noj qab nyob zoo tej me nyuam tej ntxhais tej vauv sawv daws noj qab nyob zoo ib qho zoo siab. Ces kuv lub tsev neeg yeej coob coob ces yog ntawd ces yus ua yus noj xwb los yeej tau li os, koj ces cov leej twg tuaj koom los yeej tau ua si. Nws ua li ntawd na ces yog ib txhia nyob tim ub lawm los twb tsis tau nrog peb noj los mus ua li ntawd. Tsis nyuaj dab tsi, peb tiv mas peb mas ib ce peb plaub caug leej.